جئنا إلى سبيل الدنيا الهدى. كي ندعو إلى الله. لننشر الخير في الكون الذي حار. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح. حي على الفلاح. Limadha nusalli? Ya bõe yĩnga la tõnd sẽn pʋʋsdã? Pourquoi nous prions? Naam, donc sog sẽn sog woto wã yaa sẽn na yɩl n tɩ tõnd n paam n bãng pʋʋsgã sẽn na yɩl n manege tɩ yɩ wa nabiyaam sallallahu alaihi wasallam yetɩ sallu kama ra'aytumuni usalli. Donc wẽnd sakr pʋgẽ na n paama welsgã ne imam Lukman Bagã wa wẽnd sakr pʋgẽ a na n yɩ zĩri daar fãa gill kɛpɩ yibeoogo la d na n divisda tõnd écran wã zugu. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله: الصلاة براءة من النفاق. فاستدل صاحب الكتاب بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى لله 40 يوما في جماعة يدرك التكبيرة الأولى كتب له براءتان، براءة من النار وبراءة من النفاق. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يكشف ربنا عن ساق فيسجد له كل مؤمن ومؤمنة، ويبقى من كان يسجد في الدنيا رئاء وسمعا، فيذهب ليسجد فيعود ظهره طبقا واحدا. رواه البخاري، والعياذ بالله. Aywa, dɩle d pẽga Wẽnnaam naam ninga sãn sõm ne pɛka wãnkat la wãnkat fãa tɩ gilli Wẽnnaam pɛka loogr poore saldame n kõ tɩ d nabiyaamã alayhi salatu wasalam nabiyaam salga loogr poore. Dɩlli rũndã le beene d gom zu-raoogɔ a wa yẽ soab mosã dɩlli yaa Mohamad bn Ismail, Ismail bn Mohamad gafa pʋgẽ la d sẽn be be limaza nusolli dɩ la wa n taame a sẽn wilgdi tɩ assalatu bara'atu min annifaq. Gafa soab wilgame tɩ pʋʋsg ya bũmb ning sẽn tõnd zãa ninsaala yɩ yel wẽnsã yɩ bara'atu min annifaq yɩ munafɩglem kɔa. Ninsaala sãn pʋʋsdẽ tɩ pʋʋsgã malgɛ tõnd yɩ sababo n zẽk munafɩglem n basa kɔa, tõnd zẽka munafɩglem n basa. Naam, dĩn le Wẽnnaam tɩ n tʋʋm sɩd togsame Wẽnnaam pʋʋsg la a tɩlgd ba yĩnga tɩ man salla lillahi ned ning sẽn wa n sõm pʋʋsa Wẽnnaam yĩnga, ned ning sẽn wa n pʋʋsa Wẽnnaam yĩnga arbaina yauman rasem 40 a pʋʋsame Wẽnd yĩnga rasem 40 a pʋʋsa farid rãmb nins Wẽnnaam sẽn dogl wa rasem 40 fi jama'a zama pʋgẽ yudriku takbirat al-ula tɩ pipi allahu akbar fãa tɩ gilli mikre rasem 40 fãa pʋʋsg pʋʋsg fãa tɩ gilli yẽ bee limaamã poorẽ tao tɩ limaam nan pa yet allahu akbar rasem 40 daar fãa wakat a nuwã rasem 40 wilgame tɩ bõe tɩ yẽ fãa tɩ gilli yẽ paamda takbiratul ihrama ne limam kutiba lahu bara'atan nabiya sallam tɩ Wẽnnaam na n gʋlsa soab n zãaga ne zaaga ne yɛla yiibu. Naam, bara'atu min annar b na n zãaga la ne bugma pa lʋg n bugma alkiom la a daare ges pʋʋsga fo sãn modg n tõog n dɩk rasem 40 n pʋʋs tɩ rasem 40 fãa tɩ gil daar fãa fo pʋʋsda rakaara rasem wankata nuwã ne limam. Tɩ limaamã zĩ yet allahu akbar baare rẽnd lame tɩ fo zĩnda limaamã poore n naag limaamã nugã zẽkr pipi zẽkra na n tʋg n tãag rasem 40 tɩ daar fãa wãnkat n nuwã tɩ fo paamda takbiratul ihram ne limaamã wẽnnaam na n zãaga nin-kãngã soab ne bugum a na n zãaga a soaba alkiyom daare ne bugmã a yɩɩm soaba wa bara'atu min annifaq b na le zãaga a soab ne munafiglem ninga mi yetɩ bãmba na yɩ bugmã ta pi rãmba wẽnnaam na n zãaglem ne munafiqsã a pa lɩ munafiki yẽ n kɩt mosã wẽm tɩ hadisa hasan hadisa daraja moẽmba pʋɩ hadisa sika n tʋg n kẽ hasan hadisa malgem hasan me la r bɩ pʋgẽ ya sõma kɔa naam dɩl hadis me le waame yɩ nabiyam alayhi salatu wasalam sahabga nengẽ tɩ mohamad bn ismail rɩk hadisa mosã nan sika gafa pʋgẽ nan kõ nebã vẽenem hadisa mosã yaa said al-khudri a yeelame tɩ wẽnnaam pʋʋsgo la tɩlgre bɩ nabiyam alayhi salatu wasalam yĩnga wẽnnaam me yard bɩ sahabga yĩnga sahabga yeelame tɩ yẽ menga tʋbre meng tʋbr n dɛ la nabiyama alayhi salatu wasalam yeel ya yaqulu tɩ wẽnnaam na n yeel alkiyom daare wilgame tɩ hadisa me yẽ hadisul kudsi yakshifu rabbuna an saqin tɩ soaba wẽnnaam a na n zẽkame rabbuna an saqin a na n zẽka a karga mosã fa yasjudu lahu kullu muminin wa mumina wẽnnaam wilgame tɩ wẽnnaam tara sifa rãmba tɩ tabla ne wẽnnaam la d pa sʋkd n ges tɩ sifa wa ya wãn tɩ toe wẽnnaam tara karse yaa sifa sẽn tab ne wẽnde naam wa jaa rabbuka walmalaku saffan saffa naam dĩnni kambe yasa ale yeelame tɩ wa yakshifu rabbuna an saqin wẽnnaam na n zẽka a karga mosã fa yasjudu lahu kullu muminin wa mumina mumin pɔk la mumin dao fãa tɩ gilli na n tʋg maaname na n dat maana sujud n kõ wẽnnaam wa yabka man kana yasjudu fi dunya tɩ ra yẽ kell mosã neb nins sẽn da pʋʋsd an dũniyã ri'aan bãmb n da pʋʋsd dũni wã yaa yʋ-baoore bãmb pa n tõg n maan sujudi bãmb me na n kẽng fa yadhabu bãmb me na n kẽngame liyasjud tɩ b na n maan sujudu na n kẽngame liyasjuda tɩ bãmb me na n maan sujud mosã n kõ wẽnde fa yaudu zahru t'a poorã lebg mosã tabakan wahida pʋra wa yẽ tãr pa tõnd maan sujud yase subhanallahi alazim wilgdame tɩ pʋʋsga mosã d sõma me n pʋʋsa t'a wẽnnaam yĩnga wẽnnaam yĩnga tõnd sã n pʋʋsa mosã tõnd n pʋʋsda wẽnnaam yĩnga tõnd n pʋʋsd pʋʋsg rãmbã fãa tɩ gilli ya wẽnnaam yĩnga naam dẽnd mosã فبالسجود يميز الله عز وجل المؤمنين والمنافقين. بالبوسغ يا la bũmb ninga wẽnd sẽn tõe n tɩ welge mumin dãmba la munafɩgsɛ alkiyom daare qala taala wẽnd me yeelame surat alqalam pʋgẽ يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. نعم يبلا بو صباح النوى زنكا كرموسا تي نما فاكن من سجود la munafiq sa fala yastati'un mama pal to man sujudi bare bama la usman pour de duni ya intérêt ramba la tulsum ramba bit ramba rab ramba zanga te pawen na mini kedam tal kyom dare bama na liba bi intérêt ramba zinsi la tulsum zinsi la rab zinsi musa manona n pids hajat ramba be ne ndi ab kyaw be ne wenna men wenna palan ko tongo to tongo maane sujudi nam khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla tɩ mosã faasem mosã na n sig mosã tarhaquhum dhilla faasem hakik mosã na n sigba tɩ mina mosã yaa sẽn noore tɩ wãnkat kãngã nin-noorg pa tar nafa faasem ning mosã na n sigba mosã yẽ yaa wiibdɔ tɩ d kot wẽnnaam wẽnda zãagd ne yẽnda dɩl muminin dãmba mumin dãmba mosã dɩl bãmba yaa neb ninsi n tab ne pʋʋsgɔ tɩ pʋʋsg na n tʋg n zãagba yɩ bugme la pʋʋsg na n yɩ bũmb ninga na n wɛlgba alkiom daare n zãag munafɩgsa tɩ neb ning n sɩd pʋʋsd hakɩɩka pʋʋsga hakɩɩka dũni kãngã kaame wẽnnaam na n wɛlg ne munafik naam tɩ bõ yĩnga tɩ nabiyam alayhi salatu wasalam hadis sẽn wa nabiyam alayhi salam yeelame athqalu salat ala almunafiqin tɩ pʋʋsg n yaa zɩsg munafɩgsã zugu ya pʋʋs bʋgɔ salat al-isha'i wa salat al-fajr pʋʋs kãensa wẽnnaam dɩka sãnga a pa n tõnd yel sẽn kõ munafiki abadan ned sẽn yaa munafika wẽnnaam pa yels b fajr pʋʋsg n kõ ya ye wãnkat fãa tɩ gilli yaa wãnkata loobal tɩ ya wall wa yik n tãada tɩ ye wall yik n tãada dĩn fo sã n wa be alhaal kãnga fo yaa ned n pa tõn paam fajr miisr ye fo yaa ned n pa tõn pʋʋs sãanf ye n paam sãanf zãmã pʋgẽ ye buus tɩ fo bee sɩf ya sɩf wẽng pʋga bare nabiyaam alayhi salatu wasalam yel athqalu salat pʋʋsg n ya zɩɩbo pʋʋsg n ya toogo pʋʋsg wẽnnaam sẽn pa yels n kõ la bõe ala almunafiqina munafiq saya salatul fajr wa salatul isha isha wal fajr ya sãn fo la fajri bõe yĩng la b pa tõe n pʋʋs sãnfa bare sãnf yaa yʋng wa. Sã n fao ya yʋngõ sẽn ya yʋngõ mosã ned pa le ne a to, ned pa ne a to bãmba yaool n poorẽ wã yaa nebã yĩng la nebã la sãn pa ne a to wala bad nabiyaam sa sallam wãnkat wã paga bug gɛl rũndã rũndã a bug kãna lumière dãmba la la lik tãmã bala ned pa ne a to ye. Fo n waoog wẽnnaam yĩng mosã ned pa ne a to ye yãmb pa ne kɩtam mosã tɩ bãmb pa wat pʋʋs kãnga ye b n pa wata mosã tɩ yaa munã n feglem sababã mosã wẽnnaam kell n maane tɩ pʋʋs kãensã me ya pʋʋsg yel-sõmd sẽn bedme bari pʋʋsg ninga sẽn yaa sã n fa la fajira. Nabiyaam alayhi salam hadis waame nabiyaamã sẽn wilgi tɩ ned ning sẽn pʋʋsa sãaf ne zãma ya wa soaba yika yʋngã pʋʋsg fãa tɩ gil maan naafɩl kɔ. Allahu akbar, pʋʋsgã yel-sõmd sẽn ta zĩig ninga la wẽnnaam maaname t'a ya toog ne munafɩgsa, wẽnnaam maaname t'a ya toog ne munafɩgsa. Ned ning me sẽn wa n yika fajiri, ned ninga sẽn wa n yika fajiri n pʋʋs zãma ya wa yẽ soab ne yikame yʋngã pʋʋsg ninga sẽn kella. Yẽm ned sãn poam sãaf ne fajiri zãma pʋgẽ wilgame t'a soaba maana wãna yẽm t'a soab pa a soaba yals yʋngã dĩn fãa tɩ gilli ne naafɩla wẽm tɩ ra pʋʋsg rãmba yiibe b tara yɩɩdlem, b tara zẽslem, b tara yel-sõm bɛda wẽnnaam mengẽ ne paasd me yɛsa wẽnnaam nabiyaam sa sallam na n sɩ fajira a pa gom fajira meng yɩɩdlem yelle, a pa gom fajira a yeelame tɩ rakatayn lfajr pa fajira meng ye gese pa fajira meng la sẽn na n gomde rakataynu a rakaara yiiba خير من الدنيا وما فيها، خير من الدنيا وما فيها. تيك فجد دكار يبو أصحاب الدنيا لبمو بمهم بأبغى إلا ذكر الله والعالم والمتعلم ومن والاه. دين وين يورا تيغري لا باندا لا بانباودا لا يلهون بامبا فاتو جيل. يام بايande كتاب مها أنت فجد دكار يبو مي ندو ندو هم بوسا فجر نزما فهو في ذمة الله. A soab bãng tɩ daara gilli a bee wẽnnaam sécurité pʋga fo sã n pʋʋs fajiri rakaara yiib ninga dũniyã sãn na n pʋʋs ne nebã fo naaga zãma n pʋʋse bɩ f tall bãng wãaka la f tall aqɩɩda wɛɛg sẽn bãng tɩ journée wã gilli fo bee fi zimmatillah wẽnnaam gũudum tẽngre fo bee wẽnnaam soolem sécurité pʋgẽ fo bee wẽnnaam koglg pʋgẽ tɩ yaa wẽnnaam na n kogl fo raara gilli wilgã mosã tɩ fajira la sã n fa mosã a yaa bũmb ninga wẽnnaam sẽn pa yel-sõm kõ munafɩgse kɩtame tɩ ãdem-biiga fo sõmame n tɛst f mengã yi alhaal kãngã yẽ n kɩt mosã sahabsa ridwanullahi alayhim b fãa tɩ gilli nabiyaamã ra yaka secrétaire sẽn boond tɩ Huzaifa bun Yaman tɩ yẽ la nabiyaamã gũngũnã nabiyaamã wẽnnaam sẽn sõn munafɩgsã fãa tɩ gilli n sẽng ne Abdullah bn Ubay bn Salule nan tʋg n tã munafɩgs baasga nabiyaamã sa sallam n ka ta b fãa tɩ gilli qa'ima rabi Huzaifa bun Yaman ninga kitab Musa tɩ sahabsã ra kẽngame n sʋkr n yeel hal sammani laka rasulillah la tɩ yɩlga bɩm tɩ sẽna Abubakar dãmb kẽngame sẽna Omar kẽngame sẽna Omar meng kẽngã la yɩɩde a wãnkat fãa tɩ gilli a yeta Huzaifa hal sammani laka rasulillah yalla mam yʋʋra be yãmb ka ye wã pʋgẽ bɩ yalla ne lagm bãmb b nengẽ neb ninsi wẽnnaam menga sẽn kõ nabiyaam vẽenem t'a taasba tɩ min ashrati lmubashirina biljanna tɩ b yaa bõe b yaa arzẽn kõmba tɩ b ket n vɩya pʋga tɩ b ket n vɩya lagme fãa tɩ gilli b kẽngrem bari munafɩglem ya yell ninga ya bãag ya bã-wẽnga ya bãag ya bã-wẽnga yãmb sã wẽ neda t'a yɩlga a meng yɛ la a maan basem yam yɛ a soab ya munafɩka yẽ n kɩt hadis waame tɩ be tɩ la yamanu nifaqu illa almunafik ned ka maan basem yam n yɩ a munafɩglmã rẽndame tɩ b rɩkame t'a soab ya munafɩka fo pa tɩ maan basem yam bari a xisla rãmba ya wʋsgɔ a yɛla ya wʋsgɔ minaha yɛ pʋgẽ ida hadasa kadab a sã n yẽsa yagame wa ida wa'ada akhlaf a wãnda yaa xisla a ya yɛla ning n toose leb n paas yɛsa nifaqul i'tiqadi loɛɛgd n yẽ loɛɛg munafiglmã bãngdbã galga yɛla yoobe tɩ yaa munafiglem yɛla yoobe. نعم بغض رسول الله صلى الله عليه وسلم فونا نجي نبي عليه الصلاه والسلام وبغض ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم لا ما وانا نجي نبي ما هو يلي نبي ما هو يلي تبجي يلا ها يا بويا ولا سوتوا يا بويا وا إماز رمبا نبي صلى الله عليه وسلم سغلا أوف اللحية ها فوبا توهم بساو بيلي نبي هاي اللي لاما هاي يعني سن بساتا متلا سورة يكدي سورة يكدي. نعم تلما هنجي إلا هذا من النفاق الاعتقادي يمنع في من يدري ها إن هي قل أبي الله وآياتي ورسولي كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. دل فساوى نبي أمسى يلي تفا يلا ما فوجي يلا ما فكيس يلا بانتي منافق من ومونت من النفاق الاعتقادي. لفيت زما. Tɩ b wa zĩig mosã n yelg yi la b yaool mosã n kis nabiyaam alayhi salam sẽn wa ne yel ninsa. Yaool mik tɩ bãmb n be nifaq ninga, pa nifaqul amali bal nifaqul i'tiqadi, yaa ne munafik nem ninga sẽn yɩɩd ned lislaangã pʋgẽ. Bal nifaqul amali a sãn wa be fo khisla minha, a yembre sã wa be fo boolem tɩ munafik nem tagma sẽn be ne fo. Yẽn kɩt nabiya sallam yel ayatul munafiqi thalathun, munafik nem tagma sẽn yaa tãabo: ida hadasa kadaba, wa ida wa'ada akhlafa, wa ida utumina khasama, wa ida dal n teesa. Yẽn bãne kɩta mosã tɩ nifaqul i'tiqadi wa yẽ wẽnga yẽ yiida fo lislaangã pʋgẽ direct, ya wa bõe, ya wa lagm n taara yiisd lislaangã pʋgẽ tʋ-tʋ ninga nifaqul i'tiqadi wa ya danger wʋsgo. Naam, kɩta mosã tɩ fo sõmem yel islaam n me naam bugdu ma jaa bi rasulillah mafarra ha fo na n kɩdme tɩ lislaangã n paam défaite, b kʋʋ lislaam woto maan lislaam woto la bõe tɩ fo sũurã yɩ noogo, fo sũ noog kãngre a yisa fo lislaangã pʋgẽ. Naam, fo sũ noog kãngã yiisa fo lislaangã pʋgẽ. Naam, maa fo na n sãam f sũuri ne lislaam n paam victoire, lislaangã paama misr sak woto, paama woto, b paama woto, paama woto, Wẽnnaam zẽka lislaangã woto tɩ fo zug sulwi zug sul kãngre bãngdbã yeelame t'a yiisa fo lislaangã pʋgẽ ne alhaal kãnga. Kɩta mosa tɩ nifaqul itiqadi wa bãngdbã gãlem ya bãmb b yoobe lislaam sõma me gũusa wa sẽn gũud lagm n taara to-to ninga lislaam sõma n gũusi nifaqul itiqadi wa bare bõe n taas tõnd kaane a delem tɩ as-salatu pʋʋsgdɛ bara'atu min anifaq, bari pʋʋsg zãagda neda n yɩ wala munafiglem. Kɩtame tɩ yaa pʋʋsd bʋgɔ yẽn kɩt hadisa sẽn wa mosã hadisa sẽngame tɩ man salla lillahi arbaina raka'a ma aljamaa yudriku takbirat alula, ya fo sẽn na n pʋʋs pʋʋsgr sẽn pis-naase, pʋʋsgr sẽn pis-naasã me ne zãma lagm ne zãma me paama takbiratul ihrama ra sẽn pis-naase wankata nuwã fãa tɩ gill daar fãa ana ra sẽn pis-naasã gilli fo wẽ daar fãa wankata nuwã ra sẽn pis-naasã gilli wa kiuula ra sẽn piiga la sabab nins mosã ãdem-biig n tõe mosã n yʋʋm paam wala yɩɩdlem kãnga koɛ-koɛɛga wala neb ninsi n ning tɩ wala neb nins Wẽnnaam mi yalg b yãooga tõe n kẽ wala Ramadan kiuug n dɩk kiuugu n kẽ wala Ramadan gilli dẽ Wẽnnaam sã n yel fo tõog n maan wãnda ra sẽn piiga mosã tɩ fo kell ne n sem n baase la ka fo sãn esai fãa fo tɩ mikame tɩ yaa yel sɩd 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 sɩda daa ninga dũniyã sãn pa sogl fo mikame tɩ yaa pag sogl fo maa biig nan sogl fo maa zao ning sogl fo maa wãnka ning t'a soitan men kẽ n wilf ne bõe tɩ fo meng wa mak yella n konge la d na n dɩk sabab rãmb ninsi yaa tɩ wãnkat ninga sabab rãmb nins n tõe n sõnge yaa tɩ fo modge wa wãnkat rãmb nins wala ɩtɩqaag fo sãn tõog n kẽ yaa rasẽn pii yaa kella wala rasẽn wãna rasẽn pista n kelle fo me modg n dɩk rasẽn pista wã n tonga la ka sahab sa yel kãngã ra fa fa neba rẽnd tɩ Said bn Musayyab a wa na maan kaalma yela zakarame tɩ tara tẽ sõng n lebd Wẽnnaam mengẽ rasẽn pisnu la yʋm pisnu yẽ sẽn pʋʋs pʋʋsgɔ tɩ yẽ pa gee limaam kãar kɔa wãnkat fãa tɩ gilli ya yẽn be taoora n pʋʋsde tɩ yẽ tara tẽ sõng kãngã lebd Wẽnnaam mengẽ sahab sa la woto ridwanullahi alayhim la tabi'in dãmba. Said bn Musayyab bãngdbã yeelame t'a yaa tabi'i gom-kãngã n tab ne yɩɩd kɔa a yaa tabi'i wa yẽ n tabende n yɩɩda tɩ yẽ wa n na n maan kaalem t'a pagba ne koam wa tigma a yeelame tɩ say ne yẽ nengẽ a bɩ tall tẽ sõngo tɩ yẽ talla tẽ sõng kãngã n lebd Wẽnnaam mengẽ yʋm pisnu la wotone tɩ takbiratul ihram pa pʋs maama Said bn Musayyab tɩ b lebd Wẽnnaam mengẽ n tara tẽ sõng ne wãnda n lebd Wẽnnaam mengẽ n bal dẽ la n fãa tɩ gilli sõma me fo me gese n tall tʋʋma ning fo sẽn tall tẽebo n tall n lebd Wẽnnaam mengẽ tɩ yaa tʋʋm ninga yõod yam leoog sẽn ka bɩ a pʋgẽ, yaa tʋʋm ninga maan tɩ yã n ka bɩ a pʋgẽ, yaa tʋʋm ninga yʋ-baoor sẽn ka bɩ a pʋgẽ, yaa tʋʋm ninga fo sẽn tʋm n solge tɩ yaa fo ne Wẽnnaamã yɩm tɛr tʋʋm kãngã me modg f sãn tõog n tʋma pakr sãn wa musɩɩb sãn wa balao sãn wa fo tõe me maan wãna fo tõe me n tik tʋʋm sõng kãngã n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zẽk bala wa yẽ kɩ tɩ bɩ tɩ yaa tawassul la wãnda tawassul bil amal saliha bãngdbã ninga segdame wa nabiyaam alayhi sallam sẽn kõ nebã tãabã kibare ashabul ghar min Bani Israil, Bani Israil dãmba sẽn wa n yi sotɔka tɩ saa wa tɩ b zoe n kẽ vãrga boke tɩ Wẽnnaam wa ne piiga wa ludba tɩ ned ka fãa na n dɩka tʋʋm sõngõ n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam na n lak kuuda ne tõogo la b tʋʋm sõngã yɩɩdlem tɩ b tõog n yi wa dĩnne ãdem-biig fãa tɩ gilli sõma me n tar fo min tar tʋʋm sõng ninga n lebd Wẽnnaam mengẽ tɩ d kõt Wẽnnaam Wẽnna sõng ne tʋʋm sõngã tʋʋma la wẽnna gãnegd zamaana bãane wẽnna gũd fãa tɩ gill wa baasd neere d sẽn tar tʋʋsem yaa neer o neer Wẽnnaam mengã Wẽnna taka n kõdo la Wẽnna yʋlsd fãa tɩ gill kɛp vɩɩmã la barkd zagsa rãmba n barkd koamba n barkd nusa sẽn so maan yʋʋmã me albarka tɩ yʋmd albarka yaa tɩ baa t'a yaa bilfu Wẽnnaam sã n kɩta yaa albark bala yẽ n tar yõodo tɩ d kot Wẽnnaam Wẽnna maan fãa segl sõngo d tẽn dogdgã yaa d bayira d ket n kota Wẽnnaam Wẽnna gãnega bãane Wẽnda kãneg bɛɛbã n kõdo aywa Wẽnda kell n kao bɛɛbã raba la Wẽnna maan d fãa tɩ gill segl sõngo wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.